kaget loh. Apa itu? Adanya stroberi. Itu tadi bisa cuci saja dulu itu pembersihan di begitu. Hey. Gimana lagi ini Andul? Apa saja? Ambil gelas, ambil gelas, ambil. Pergi ambil. Ambil. Apa? Mana? Pergi ambil sana gelas. Yang pakai gelas ini, pakai sana. Basah ini. Tunggu, mau cuci dulu. Biar papa tidak ada air situ papa. Belum jual gelasnya. Habis air orang mau minum bagaimana ini? Ayo. Ini kesenangan sih itu. Sudah.